Tukuy qankunapaj. Ñuqa sutiy kajan Leopoldo Ramírez Caraballo, Chuquisaca departamento chiqamanta hamuni, kaypi kajani Ingeniería Agronómica puriypi. Kunan pachapi parlarispa kasaj kay pipino puquymanta. Ñawpajpi qhawarisun kay laqhin, laqhinkunata maypichus q'illuyarqapun. Qhawarichis hina chay q'illuyajtaj kanjan kay Phytophthora nisqa, ya astawan q'illuyajtin chanta wañurpachinpumi laqhimanpis yanayarpachin. Chayta kashan chay Phytophthora nisqa kay unquy, uj hongorayku kay Phytophthora kajan, no? Chaymanta qhawarispa kasaj chantapis imachus kajan kay puquypi ismusqa, kay pipino ismusqa puquypi kajan uj khururayku, yaykun khuru, chaymanta unqurpachin, na ismurpachin chay puquyman. Chay chay qhawarispa kashanchikman kunan, pero parlarispa kasaj también maypichus pipinoqa mana ashkha parawanchu kanan tiyan. Kay Chimoré chiqanpi ashkha para tiyajtin, chayrayku kajan ashkha khuru, ashkha unquy kashan. Ya kay pipino chantapis pisi parawanlla kanan tiyan, mana ashkha unquy, mana ashkha khurukuna kanankupaj, kanan kananpaj. Kunan chayllaraj kanman pachi.